Halo guys, aku baru pertama kalinya nemu sarang burung di dalam tanah. Nih, kalian percaya nggak sih kalau ini adalah sarang burung? Soalnya aku pernah nonton di YouTube, jadi aku coba untuk gali. Dalam juga ya. Ini sarang burung atau tikus sih? Tuh, ini burungnya. Menetas ya. Duh, kasihan juga ya. Kok aku ganggu sih?